Хьавола, Широкий. Хьавола, хьавола, кино йоккхуш, кино йоккхуш, хьавола. Бахка баьхкина, дӀабаха баха. Арсен, хӀун дигли? И ши кӀант ваккхал, и ши, хӀара ши, Хансот, и ши кӀант. ХӀара ши ма ву, гӀа. Да, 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 да. Хьайна. Хьайна. Рейс, важ йоккха камера ю? И там аса каза кино йоккхур ю, да, ма. А беш диги да даш. Широ. Хансотин го. Аха, герзан. Широ, что вот это, ну, ле. Шерип тас велла чо, тарсалза. А, и на, ма хьал хӀо бо. И московский хан дӀахуьйтуш бац, на. Там чу. Функциональный ма бу нах. О, дӀа ма яьлла московский хан. Вай цхьатерра хир еш яц вай хан. Ю, 1 октября. Духлари оцу цхьа уьш, цхьа зима хьажа ле. Магазин ю, короля, дӀатухуьйтуш. Патрон хьан ца баккха? Дика дӀаяххана цунна тӀе, панам. Патрон хьан ца баккха? Оцу хьан ца баккха? Алло? Магазин ю, оцу. Цан. Нийса дина цо оцу. А, ца баккха, ца баккха. Бел, бел. Да, да, хӀун ду вай? Эй. Руслан, ты вон каждый. Погода, при чём здесь погода? Погода, я вижу. Ах, моя инцидент, да, да, лодан там был, да. Повседневно складывать, а ну, ма да. Да, там, да, чек, да, здесь. Погода. Мах мел хадда. Теплица ду, пастор ду, кхой. Тахана массо а ховш, режим, цара полностью герз ара, дӀа ца дахлуш. Уьш дӀабахка уьш. Барт, барт. Уьш дӀабахка уьш.